Belai kheno koktwma kotor kasai phaikha. Nijeni okni bwsano rape khlaikha bupha, mung Bijoy Singh Jamatia, 11 bosor cheraino rape khlaikha. Chwng koktwmao saimankha, resono thangthini bolongo rape khlaikha hwnwibo saimankha. Yagulo o cheraino nukhe kamini lukurok belai kheno uanajak laikha. Omor soksokya chwrai bwsano bahai khe rape khaimankhana swngmung achaijak hasteni lukurokni thani. Belai kheno koktwma kotor. Yagulo buphano rwijakha Birganj thanani police rokni yago yapharwijakha. Naitongni choi kwrwi chini mangpilio. Kisa ta pharwng borok no bai khe chini yang wanjwi para digi siba ta pharwng ba se aswk gothona si kholiya. Hinkhe khasu gothona wngmani khe bujagwi nogo phaibani nogo na, ani nogo se tong phaisina. Hinkhe tong sidi no tongnai hinkhe kha susu wngmani hinkhe tongnai hinkhe tong sidi. Mane ani nokni twlang thangjak twlangmani ne. লিগা আইছে? আমরা রেপ ইয়ে করন লাগি আইছিল। এই যে রেপ করন আইলে হের বাবা ওই রেপ করছে। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি নতুন বামপুর। ঘটনাটা কেমনে হয়েছে, কিতা শুনছে? রেশন যাইব বলিয়া হের মেয়ে লইয়া গেছে, রাস্তা শ্মশান খোলা দিয়ে লইয়া গেছে, পিটা পিটি দিয়া রেপ করছে। কে করছে? হের বাবা। সৎ বাবা নি? সৎ বাবা বলতে, আয়ো, হের বউ আগের মেয়ে। তার মেয়ে না তো এটা? না। তার নাম কি? বিজয় সিং। বিজয় সিং জমাতিয়া? হ্যাঁ। Rape khaimani hoite chwng oro sok phalaio, dormo bupha khe ani oro tongmani chwrai khe abo mai misong chwrai ni aboni mai misong rwmani naio khe nabo ration thangnai khe, ration thangnai khe, terasi dram twi rwnai khe bai bo kok sai jalak. Khe bo kok sai jalak ha lama jaga go rape khaila hai rok khaila hai khe. O na, nang hai hai wngkha ha. Khe buma bwthaino bwsajwkno ama hai hai wngkha, khe twmani musuk wngjak hai khe wnghi borok bo bukhuk bai bo amo bupha bwsa ta. Hwnkhe walai lai lai hwnkhe oroni bo ano sala ha ang hai twmani khe wngkhai sok khe thangnani thangla ha. Omo hai gothna gothna ba. Hwnkhe omono chwraino bahai kabui phainai hwnlai mano, kabui ya. কয়টার সময় হয়েছে? Ani nokni khe 7ta wngna. Hwnkhe oroni nogo phirogwi sopai phero khe 9ta.